No heb ik in hiel leuk ferske oer in bearke. Nee, we hawwe in knuffelbearke nedich. We Miskien dat lytse skipke pakke? Ja, meist dat wol even pakke. Sa, jou mar oan my. Dankjewol. Wauw, dy is moai. Ik haw in ferske oer in bearke. Jim kinne wol sjen, dit is hjoed even in bear. Mei dit ferske dogge we in spultsje. Mei dit ferske dogge we in spultsje. Mar dan is ien ding hiel belangryk. Want it is in spultsje wêrby't jo om de kring hinne rinne moatte. Mar dan moatte we dêr wol romte foar ha. Dus dan meie je noch in lyts bytsje nei foaren, mar bliuw wol yn de kring. Dus gean net foar elkoar sitten. Oké. Dan gean ik even ien. Dan moat der ien even mei my aansten meirinne om de rûnte hinne. Mar ik kin noait sa goed kieze, dus ik doch even sa. Wolst mei my meirinne mei it bearke? Dit is ús bear hjoed, ja? Dat is Dion. Oké, dan ha ik aansten in spultsje. Dan set ik de muzyk oan. Ik gean even sa yn de midden sitten. Set ik aansten de muzyk oan. Ja. En dan gean ik mei dy, hoe hietsto? Dion. Ik gean mei Dion om de rûnte hinne rinne. En dan nei skoftsjes wurdt der songen, dogge jim de eagen mar ticht. En dan gean jim allegear de eagen ticht dwaan. Mei de hannen foar de eagen. Ja? Straks, yn it ferske. Doch de eagen mar ticht. En dêrnei geane wy it bearke ferstopjen. Dy lizze we by ien fan jim achter de rêch. Hiel stikem, want jim witte it net, want jim hawwe hiel goed de eagen ticht. Sa, hallo, jim binne der ek noch. Ja? En dan dêrnei meie jim de eagen wer iepen dwaan en dan moatte jim sjen wêr't it bearke ferstoppe leit. Achter wa syn rêch leit er? Asto him dan bijvoorbeeld fynst, oh, hé, de bear leit by my, dan moatsto Dion tikke. Dan moatsto achter Dion oandrave om de rûnte hinne en dan him tikke. Ja, mar dit is net rennen, mar lopen. Bearke, bearke, sacht en brún. Hoecht noch net, hear, mar even noch wol iepen. Do en ik De eagen noch mar iepen. Ja, je meie no noch sjen. Rûntsjes rinne yn 'e tún. Bearke, bearke, sacht en brún. Oké, no komt ie. Dogge jim de eagen ticht? Ja, doch de eagen mar ticht. Beide hannen foar 't gesicht. Dogge jim de eagen ticht. Dan wol ik elkenien mei de hantsjes foar de eagen sjen. Eagen ticht, hannen foar de eagen. Bearke, witsto wat ik doch? Do bliuwst hjir en ik rin troch. Meist ferstoppe. Haw ik dat net leuk betocht? Wêr is it bearke hinne brocht? Oké, no dan hawwe we it bearke. Binne we no oan it ferstopjen. Moat ik noch even de eachjes ticht hâlde? Oké, dan mei de eagen iepen dwaan. En wêr is it bearke? Wêr is it bearke? Wêr is it bearke?